بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. Так, тахана дуьйцур долу дакъа: باب فضل الصلوات, ламазашна дозалла аьлла. قال الله تعالى, АллахӀ Дала боху: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Баккъалла ламазо стаг юхатуху ирча долчу хӀуманах а, къа долчу хӀуманах а аьлла. Цундела стаг нагахь санна дан ма-деза ламаз деш валахь, цо и ирча хӀуманах юхатур ву, хьарам долчу хӀуманах юхатухур ву иза. Нагахь санна стаг ламаз кхочуш дацахь, цо дан ма-деза деш дацахь, тӀера-м дер ду цунна фарз далахь, вочу хӀуманах а, ирча долчу хӀуманах юхатухуш вацахь ламаз цунна, ламаз Ӏалашо кхочушъеш вац-кх иза. Абу ХӀурайрата боху: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, пайхамар олуш хезира суна: أرأيتم لو أن نهرا بباب أحدكم يغتسل منه كل يوم خمس مرات. Шуна хӀун аьлла хета, боху пайхамар, хӀоранна шух цхьанна хьалха хьула вахьа доьдуш татол хилча? ТӀаккха и хӀора пхоьазза хӀора дийнахь и луьйцуш хилчи, هل يبقى من درنه شيء, цунна тӀехь цхьа а мӀо дуьйсур юй аьлла. Цара элира: لا يبقى من درنه شيء, цунна тӀехь цхьа а мӀо дуьйсур яц аьлла. Ткъа пайхамар элира: فذلك مثل الصلوات الخمس يمحو الله بهن الخطايا. Иштта ду шуна ламаз масал, элира, пхи ламаз масал. И пхи ламаз деш мел ву, цунна Дала и къинош дӀадохур ду цунна аьлла. Иштта хьо лийчича, масалан, пхоьазза лийчаш волу стагана тӀехь мӀо дуьйсур ма яц, и дахана дийнахь шозза луьйчуш волу стаг дукха луьйчуш хеташ долу. Пхоьазза дийнахь луьйчуш волу стагана тӀехь мӀо дуьйсур яц. И тайпа пхи ламаз деш волу стагана тӀехь къа дуьйсур дац цунна боху. Иштта Джабирс боху, пайхамар элира, صلى الله عليه وسلم: مثل الصلوات الخمس كمثل نهر جار غمر على باب أحدكم. ТӀаккха пхи ламаз масал муха ду хьуна аьлча, шортта догӀуш долу татолах тера ду иза, доккха татолах тера, шуна цхьана хьалха вахьа догӀуш долу. Пхоьазза цу чохь луьйчуш волу стаг хьал муха хир дара, иштта ду ламаз масал аьлла. Иштта Ибн МасӀуда боху: أن رجلا أصاب من امرأة قبلة. Цхьана стага цхьана зудчун бат яьккхинера, нехан зудчун бат яьккхинера цо. فأتى النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар волчу веана, فأخبره, и дӀадийцира цо, цо ша бат яьккхина, ша хӀинца хӀун дан деза аьлла. فأنزل الله تعالى, ткъа АллахӀ Дала хӀара аят доссийра: وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل аьлла. Дийнан йистошкахь ламаз де, буьйсанна ламаз де аьлла. То есть иза Ӏуьйрий, маьркӀажий, тӀаккха цхьаболчара Ӏуьйрий, малхбузий аьлла, и ламазаш де. ТӀаккха буьйсанна, маьркӀажий, пхьуьйрий ламаз де аьлла, и боху ду кхузахь лууш дерг аьлла. إن الحسنات يذهبن السيئات аьлла. Баккъалла дика хӀуманаша вонаш дӀадоху аьлла. Цундела цу стагана каффарат хилла кхин ду, цо дина долчу къан. فقال الرجل: ألي هذا؟ Элира: хӀай Делан элча, шена дуй хӀара аят доьссина? Шена цхьанна доьссина дуй хӀара аьлча, пайхамар элира: لجميع أمتي كلهم аьлла. Сан массо а умматана доьссина ду иза. Сан массо а уммат ду чулоцуш, нагахь санна стага цхьа къа дича, и ламаз деш мел ву, пхи ламаз цо дичи, даккхий къинош доцуш долу къинош Дала цунна дӀадохур ду, даккхий къиношна ма тоба дан деза. Иштта Абу ХӀурайрата аьлла, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, элира: الصلوات الخمس, пхи ламаз а, والجمعة إلى الجمعة, рузба ламаз вукху рузба ламе кхаччалц а, كفارة لما بينهن, ахь дина долчу къиношна каффарат ду иза. ما لم تغش الكبائر, даккхий къинош хьо деш мел воцу. Нагахь санна хьо даккхий къинош деш волахь, тӀаккха хьан кегийчарна гечдийр дац. Хьо даккхий къиношна гена волуш волахь, тӀаккха хьан кегийчарна гечдийр ду. Шина ламазан юкъахь дерг хуьлийла иза, цхьа рузба вукху рузбан тӀе кхаччалц хуьлийла иза. Иштта Ӏусман ибн Ӏаффана боху: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар олуш хезира суна: ما من امرئ مسلم تحضره صلاة مكتوبة. Цхьа а бусулба стаг ма вац, шена фарз ламаз хан тӀехӀуттуш, فيحسن وضوءها, цул тӀаьхьа эца ма-дезара и ламаз оьцуш, وخشوعها, и ламаз дан ма-дезара шен Делах кхерарца дан а деш, وركوعها, кхоччуш рукуӀ деш, إلا كانت كفارة لما قبلها من الذنوب ما لم تؤت كبيرة. Иштта и мел ву, цу стагана каффарат ду иза боху, цо хьалха дӀадахана дина долуш долчу къиношна. Доккха къа цо дина мел доцу. وذلك الدهر كله. Иза массо а хенахь ду боху. То есть цхьа мархий, бутт, кхин хан аьлла билгалдаьккхина доцуш, хӀора шарахь ду иза. Массо а хенахь ду иза, хьо ламаз деш мел ву, пхи ламаз деш хьо мел ву, АллахӀ Дала хьан къинош дӀадохуш хилар. Доккха къа дина мел воцу. Даккхий къиношна вай ма-аллара, цунна тоба деза. Иштта باب فضل صلاة الصبح والعصر. Ӏуьйрий, малхбузий ламаз Дала хьакъастийна ду шен дозаллица. Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من صلى البردين دخل الجنة», аьлла. Ши ламаз дина волуш волу стаг иза ялсамане гӀур ву аьлла. Цигахь дуьйцуш дерг муьлха ду? Ӏуьйрий, малхбузий ламаз. Цундела ламаз деш волу стаг ялсамане вахар цхьа бахьана ду иза. ТӀаккха и ламаз деш воцуш волу стаг, иза ялсамане вур бахьана лелош ма вац иза, тӀаккха и цунна жоьжахате ван бахьана, цхьа бахьана ду иза, ца дар ламаз. ТӀаккха оццул деза ду иза, хуьлу вай малхбуза а до вай, аьлчи Ӏуьйра ламаз до вай, тӀаккха малхбуза ламаз до вай. Эцу хӀуманна цхьа Дала тӀедиллина хиларна дӀадо вай и ламазаш, масалан, фарз ламаз, ну, оцу ял юй, цунна ял дагахь ма ца хуьлий цхьа волчунна. А ял инзаре йоккха ю иза. И ши ламаз дина волуш волу стаг ялсамане воьдуш хилчи, инзаре йоккха ял ю иза. Иштта Абу Зухайр Ӏумар ибн Руайбас баха: «سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال», пайхамар олуш хезира суна: «لن يلج النار أحد صلى قبل طلوع الشمس وقبل غروبها». Жоьжахате гӀур ма вац малх хьакхетале, малх чу бузале ламаз дина волуш волу стаг аьлла. Ай, бохуш дерг хӀун ду, Ӏуьйрий, малхбузий ламаз дина волуш волу стаг. Цхьана хьадисехь ялсамане гӀур бу, вукху хьадисехь жоьжахате гӀур ма вац иза бу. Иштта Джундуб ибн Суфьяна боху, пайхамара элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من صلى الصبح فهو في ذمة الله». Ӏуьйра ламаз дина волуш волу стаг, иза Делан карахь ву иза. То есть Делан зиммат, Дала ша ларвийр ву, тӀелаьцна ву иза. «فانظر يا ابن آدم», цундела, хӀай Адам, ваӀ, ларлуш хилалахь, хьожуш хилалахь, боху цо. «لا يطلبنك الله من ذمته بشيء». Ша шена Дала тӀелаьцна волуш волу стагана цхьа зе дина хьо Дела, АллахӀ шайна тӀелацар доха ма делахь цунна, боху, хӀунда аьлча АллахӀ хьо лахарра хьуна дӀадекъа. Иза жима хӀума хир долуш дац хьуна, боху. Цундела стаг вахана жамаӀатца Ӏуьйра ламаз динахь, цунна зе дарх ларло, боху. ХӀунда аьлча Дала шена тӀелаьцна ву и стаг ларван. Дала шена тӀелаьцна волу и ларван, хьо ваханахь цунна цхьаъ дахь, Дала хьуна дӀадоькхур ду иза, боху ду иза. Цундела АллахӀ хьайна и дӀадоькхуш верг ма хилийталахь, боху санна. Иштта Абу ХӀурайрата аьлла, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: «يتعاقبون فيكم ملائكة بالليل وملائكة بالنهار». Баккъалла Ӏуьйранна а, буьйсанна а, дийнахь маликаш хийцало шуна. «ويجتمعون في صلاة الصبح وصلاة العصر». И маликаш хийцалучу хенахь, масалан, хьоьца Ӏуьйранна малхбуза ламаз хан хиллалц хилларш хуьлу, тӀаккха малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа Ӏуьйра ламаз хан хиллалц хуьлу, шайн рагӀ ларъеш маликаш ду. Цхьадерш хьаладогӀу, вуьш охьадогӀу, хийцало. Уьш Ӏуьйра ламазна я малхбуза ламазна хуьйцуш ду шуна, элира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «ثم يعرج الذين باتوا فيكم». Цул тӀаьхьа стигалахь хьаладоьлху шуьца буьйса яьккхина долу маликаш. «فيسألهم الله», АллахӀ Дала хотту цаьрга, «وهو أعلم بهم», АллахӀана царел дика хаьа. «كيف تركتم عبادي», шен лайш муха битира аша, шаьш хьадогӀучу хенахь? «فيقولون», цара олу: «تركناهم وهم يصلون», оха Ӏад битира уьш ламаз деш болуш, хӀунда аьлча малхбуза ламаз хӀара дан дӀакхочуш волуш хьаладоьлхуш ду хӀара маликаш. Вуьш охьадогӀуш ду. «وأتيناهم وهم يصلون», юха уже шен очередь дӀаяьлча, Ӏуьйра ламазна хьадахка ма дезий уьш. Тхо хьадаьхкича ламаз деш бара уьш, эр ду цара. Ӏуьйра ламазна ламазе дӀахӀиттина болуш хийцало церан сменаш шайн хийца а ло, масала, Ӏуьйра ламазна хьадогӀу маликаш, хӀара стаг ламаз деш хуьлу. И ламазна уьш хьаладоьлхучу хенахь малхбуза ламазна дӀахӀутту иза. Шинне хьолехь ламазна иштта карайра-кх шена, эр ду цара АллахӀана, субхьанаху ва таӀала. ТӀаккха и ламаз деш воцуш волу стагана эр ма дац цара иза. ТӀаккха стаг ларвала веза ша эцу юккъахь хиларх. Шена, масалан, я АллахӀ, ламаз деш боцуш Ӏад а битира ша уьш, ламаз деш боцуш, бийшина Ӏохкуш болуш тӀе а даьхкира шаьш аьлла маликаш. АллахӀе къамел дӀахьур болчарах ларвала веза цундела АллахӀ кхоьруш волу стаг. Иштта Джарир ибн ӀабдуллахӀ ал-Бажалис боху: «كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم». Тхо пайхамарна гергахь дара. «فنظر إلى القمر ليلة البدر». Иза бутт буьзна хан ю иза, екхна буьйса а ю иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, иштта бутт болчу беттасе дӀахьаьжира иза. Цо элира: «إنكم سترون ربكم كما ترون هذا القمر», аьлла. Шуна иштта хӀара шуна бутт гуш ма-хиллара АллахӀ гур ву шуна аьлла. Цундела АллахӀ гар иза Ӏакъида ахӀлу-сунна ва джамаӀа Ӏакъидат а ду иза. МуӀтазилийча, кхидӀа болу бидӀачаша цара отрицать дина АллахӀ гар. Иштта ашӀарийча отрицать дина АллахӀ гар бохуш долу хӀума. Гар олий тӀечӀагӀдо цара, амма гар муха хир ду, бӀаьргашца хир дуй олий тӀе ца дуьту цара. ТӀаккха, по сути, иза АллахӀ гар отрицать дар ду иза. Вайна АллахӀ Ӏазза ва Джалла пайхамар билгалдаьккхина, иза бӀаьргашца гур ву аьлла. Иза ижмаӀ ю, единогласное мнение ю ахӀлу-сунна ва джамаӀа, барт хилар ду иза. Баккъалла а шуна АллахӀ гур ву шуна бо и бутт шуна гуш ма-хиллара. لا تضامون في رؤيته, и гархаш цхьа а хало хир йолуш яц бусулба стагана. Масалан, хӀора а ша-ша волчохь дӀахьаьжча бутт го-кх вайна. И тайпа хӀора а адам ша-ша долчохь дӀахьаьжча, АллахӀ субхьанаху ва таӀала гур волуш ву царна, цхьа а хуьлуш хало йоцуш, я адам йо вовшах цхьа гаттонаш хир йоцуш. فإن استطعتم ألا تغلبوا على صلاة قبل طلوع الشمس وقبل غروبها فافعلوا. Нагахь санна шу ницкъ кхачахь, малх хьалабалале а, малх чубузале а ламаз дан, и ламаз делаш боху. То есть малх бузай а, Ӏуьйре ламаз дозалла ду иза. То есть иза АллахӀ субхьанаху ва таӀала гар ца бахьана бахьана ду иза. И ламаз, и ши ламаз деш волу стаг. И шин ламазан къаьсттина дозаллах дозалла ду иза. И ши дан а дай паргӀат вала боху дац. Иштта Бурайдато боху, пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من ترك صلاة العصر فقد حبط عمله», аьлла. Малхбуза ламаз дитина волчу стеган Ӏамал Дала яйина дӀаяьккхина аьлла. Цундела цхьаболу Ӏелимнаха цхьа ламаз дитина волчу стага дина ара волуш ву аьлла. Цунна жима хӀума дац и ламаз дитар бохуш дара хӀума ду иза. Тахана мел чӀогӀа Ӏелимнехан разногласеш хьаэцна, цхьаболчара ца аьлла, вукхара ца аьлла бохуш, хӀун дичи, хьо хьакъехь уьш башхабевлла бохуш болу хӀума, церан къовсам бен гу ду хьо кафир вуй ваций бохуш долу хӀума жима дац кхин дуй. Вообще дитар дуй? Цхьаболчара цхьа ламаз дитинарг аьлла, даже вообще дитина дацахь. Цхьа бехказло йолуш цо дитахь. Цхьа ламаз вообще дитина. Цхьа ламаз цо дитахь. Иштта, باب فضل المشي إلى المساجد. Дозалла маьждиге вахар, цунна дозалла. Ког боккхуш вахар цига. Абу ХӀурайрата боху, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «من غدا إلى المسجد أو راح», ялсамане аьлча, маьждиге ваханарг я Ӏуьйранна, я суьйранна, «أعد الله له في الجنة نزلا كلما غدا أو راح». АллахӀ Дала цунна ялсамане кечйийр ю, ялсамане чохь хӀусам кечйийр ю, и дӀаса мел воьду. То есть хьо дӀа мел воьду, хьан гӀишлош ялсамане чохь сов йолуш ю хьуна. Иштта аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من تطهر في بيته», шен чохь ламаз а эцна, «ثم مضى إلى بيت من بيوت الله», цул тӀаьхьа Делан хӀусамах цхьана хӀусаме ламаз дан волчу стаг, фарз шена кхочушдан. «كانت خطواته», цунна йоккхуш йолу цунна гӀулч хир ю, «إحداهما تحط خطيئة», цхьа гӀулч ахь цхьа шаг мел йоккху, хьуна тӀера гӀалат дӀадоккху, «والأخرى ترفع درجة», вукху ахь ког боккхуша, хьуна даржа хьалайдеш ду. Хуьлуш ду-кх хьуна шиъ а дика. КъиноШ дӀа а доху хьуна, даржехь Дала сов а воккху хьо. Иштта Убай ибн КаӀбас боху: «كان رجل من الأنصار», ансаршах цхьа стаг вара, «لا أعلم أحدا أبعد من المسجد منه». Цул генахь Ӏаш маьждигах цхьа а ца хаьара шена, и санна генахь Ӏаш. «وكانت لا تخطئه صلاة», цхьа а ламаз ца долуьйтура цо боху, мел генахь Ӏаш ша хиллехь. «فقيل له», цуьнга элира: «لو اشتريت حمارا لتركبه في الظلماء وفي الرمضاء», ахь хьайна вир эцахьара, дика хир ма дара аьлла. Ахь хьайна вир эцахьара, хьуна дика хир ма дара, цхьанхьа бодане хьо воьдуш хилчи, тӀаккха йовха йолчу хенахь хьо воьдуш хилчи, вир дика хир ма дара хьуна аьлла. «قال», элира эцу стага, эцу ансарис: «ما يسرني أن منزلي إلى جنب المسجد». Шена ца лаьара-кх шен хӀусам даже маьждиг уллехь хилийта. «إني أريد أن يكتب لي ممشاي إلى المسجد», хӀунда аьлча ша боккхуш болу ког Дала дӀабазбан лаьа шена. «ورجوعي إذا رجعت إلى أهلي», сайн доьзале юхаверзучу хенахь иза а дӀадаздайта лаьа шена. Пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فقد جمع الله لك ذلك كله». И мел долуш долу дика Дала хьуна гулдина-кх аьлла. Цундела и стаг ламазан, маьждиган генахь мел хуьлу, ял алсам хир ю цунна. Иштта Джабира боху: «خلت البقاع حول المسجد». Маьждиг оллехьа меттигаш ясъелира. «فأراد بنو سلمة أن ينقلبوا قرب المسجد». «أن ينتقلوا». ТӀаккха Бану Салима тайпана лиира маьждиган улле бахка, хӀунда аьлча маьждиг меттигаш ясъелчера. Ткъа пайхамаре хабар дӀакхечира уьш дехьа бовла гӀерташ бу аьлла. Пайхамар элира цуьнга: «Шу иштта-иштта маьждиг улле хьадахка гӀерташ ду аьлла хезира шена», аьлла. «ХӀаъ, — элира цара, — хӀай Делан элча, и лууш дара шаьш», аьлла. Пайхамар элира: «ХӀай Бану Салама, шайн хӀусамашкахь Ӏе, تكتب آثاركم». Шуна аша и лар шуна дӀаязйийр йолуш ю, шуна генара дуьйниг шу хьадахкар, и ял шуна дӀаязйийр йолуш ю шуна аьлла. Цу чохь Ӏе, элира пайхамар, кхуза сехьа ца довлуш. Ткъа ансарша боху, Бану Салимас боху: «ما يسرنا أنا كنا تحولنا». Цундела цигара хьадаьхкина тхо ца хилар дика хета шайна боху, шаьш оццул генахь Ӏийна. Цундела генахь Ӏар тахана вайна оправдание хуьлу маьждиге ца ваха. ТӀаккха царна шайн генахь хилар мелхо хазахеташ хилла иза боккхачу когана ял дӀаязъян. Абу Мусас боху, царна я маьждиге баккха лууш хилла, вайна ца баккха бахьана долуш. Абу Мусас боху, пайхамара элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن أعظم الناس أجرا في الصلاة أبعدهم إليها ممشى». Баккъалла нахах уггар йоккха ял йолуш волу стаг мила ву аьлча, ламазехь уггар гена Ӏаш верг ву аьлла, гӀаш хьан вогӀуш. «والذي ينتظر الصلاة حتى يصليها مع الإمام أعظم أجرا من الذي يصليها ثم ينام». Баккъалла ламазе хьоьжуш волу стаг имам хьаваллалц, цунна ял йоккхах ю, тӀаккха дӀавижна, ламаз дина дӀавижначул а. Хьо гуш, масала, делкъа ламазе вахана, делкъа ламаз дина хьай цул тӀаьхьа дӀавижиг хьо чу а вахана. Цул а йоккха ял ю хьуна боху и стаг хьоьжуш волчун. Цхьа ламаз дина, масала, малхбуза ламаз хан тӀе хӀотталц Ӏойла иза, я маьркӀажа ламаз дина, пхьуьйра ламаз хан тӀе хӀотталц Ӏойла иза цигахь. Бурайдата аьлла, пайхамара элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «بشروا المشائين في الظلم إلى المساجد بالنور التام يوم القيامة», аьлла. Кхаъ баккхалахь, боданашкахь маьждиге лелаш болчу нахана къематдийнахь царна дуьззина нур хир ду шуна аьлла. Иштта Абу ХӀурайрата элира, пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: «ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات؟» Ша гайтий шуна шу къинош дӀа а дохур долуш долу хӀума, шу даржашкахь совдохур долуш долу хӀума аьлла. Цара элира: «ХӀай Делан элча, дийцахьа шайга, тӀенисдехьа шай шайца хӀуманна», аьлла. Пайхамара элира: «Иза ламаз кхоччуш аша эцар ду шайна хало йолушехь». Масалан, шийла хилчи, кхин хилчи, кхин шийла хилчи, я арахь шийла хилчи. «وكثرة الخطى إلى المساجد». Иштта дуккха аша гӀулчаш яхар маьждиге воьдуш. «وانتظار الصلاة بعد الصلاة». Ламаз дӀадаьлча вукху ламазе шу хьежар. Иза шун къинош дӀадохур долу хӀума ду шуна. Даржашкахь шу совдохур долу хӀума ду шуна. «فذلكم الرباط، فذلكم الرباط», элира пайхамара. Иза гӀароллехь латтар ду шуна аьлла. Иштта Абу СаӀид ал-Худрис боху, пайхамара элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إذا رأيتم الرجل يعتاد المساجد», нагахь санна стаг маьждиге лелар, и Ӏадат дина уже маьждиге лелаш валахьа, «فاشهدوا له بالإيمان», аьлла. Цунна тоьшалла делаш ийман цунна хилар аьлла. Даим маьждиге стаг лелор воцан дела. قال الله عز وجل, АллахӀ Дала боху: «إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر», аьлла. Баккъалла маьждигаш хьалдугӀу АллахӀца, къематдийнца ийман диллина волчара. То есть АллахӀ хьагойту шеца ийман диллинчу маьждигаш хьалдугӀу, маьждигаш хьалдугӀар хӀун ду? Ахь кибарчиг тӀехула кибарчиг иллар дац, эцу маьждиг ахь чу а лелаш, хьо чу а лелаш, и маьждиг дендар ду иза. Ша маьждиг хьалдина лаьтташ делахь, цу чу лелаш стаг вацахь, и маьждиг даьсса ду иза. И дӀахӀоттина латтар доцург. Цу чу адам лелаш делахьа, и маьждиг мел тиша делахь, и маьждиг уже доьхна лоруш ду, хьалдинниг ду, и маьждиг ду хьалдина маьждиг. باب فضل انتظار الصلاة. Ламазе хьежаран дозалла. То есть хьан ламаз дина, я хьалхе дӀаваха хуьлийла хьо цхьа сахьт хьалха, ах сахьт хьалха. Хьо ламазе хьежар. То есть ламазе хьалхе дӀавахар, иза ахь ламазан лерам барах ду боху Ӏеламнаха. Хьо ламазе хьалхе дӀавахар дуй. Вай тӀекхуьуш, ца кхуьуш дӀадоьлху дуна, ламазе хьалхе дӀавахар цу ламазна лерам барах ду. Масалан, вай цхьа назначение хилча, цхьана лоьра тӀе хуьлийла, балха тӀе хуьлийла, иза 3 минот, 10 минот хьалха дӀавоьду стаг. ХӀунда аьлча ца вигча ара воккхур ву, кхин хир ду аьлла. ТӀаккха ахча лур ду аьлча, гӀур вара. Ламазе хьо хьалхе дӀавахар, эцу ахьа ламазан беш АллахӀ Дала тӀедиллина долчу фарзан беш болу лерам бу иза. Абу ХӀурайрат боху, хьо тӀаьхьа, масалан, хьо ламазан нис хьо тӀекхиъча, ахь динарг къа ду бохург дац и дуй, хьо нис ламазан тӀе а кхиъна, ламаз дичи, амма ца динахь, лерам барах ду кхин дуй, Делан хьурмат даздарах ду иза, хьалхе дӀавахар. Иштта аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا يزال أحدكم في صلاة». ТӀаккха цхьаболу вай салафаша даже, цара 20 шо, 40 шо хан йолуш хилла, стаг ламазехь кӀасар кӀаг ца гуш дуй, цунна яхьана ца, цунна ворта ца гуш. ХӀунда аьлча даима хьалха могӀарехь волан дела. Жима хӀума дац и дуй. 20 шарахь, 40 шарахь. Вай кӀирнах маьждиге ца лелла-кх вай, масалан. КӀирнах маьждиге лелаш шел чӀогӀа дона стаг ца хеташ лела-кх вай, чӀогӀа ийманехь хьан соваьлла вай. ТӀаккха уьш шаьш 40 шарахь, 20 шарахь маьждиге хьала лелар, хьала дуьйцуш дац. Царна нехан ворта гуш ца хилла на протяжении оццул хенахь дуй, оццул еха хенахь. ХӀунда аьлча даима хьалхара могӀарехь хуьлуш хилла тӀе. Иштта пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا يزال أحدكم في صلاة ما دامت الصلاة تحبسه». Стаг ламазехь ву, и ламазе хьоьжуш, и ламазо и сацош мел ву боху. То есть хьо ламазе сацош ву, хьо чу ван ламаз хан хилла Ӏаш валахь. Аса хьайн доьзале юха хӀунда ца воьрзуш ву, ара хӀунда ца ву, аса ламаз хан хила еза бохуш хьаша ма вай. Хьо иштта Ӏе Ӏаш мел ву, хьо ламазехь ву боху пайхамар. Аса хьо ламазехь волуш санна ял дӀаязъеш ву. Масалан, 3 сахьтехь ламаз дина ма дац, ахь дӀа хӀоьттина, далур дац. Вайга далур дац. ТӀаккха хьо чу ван, масалан, 3 сахьтехь хьайн ваха а хиъна, масалан, я хьайн дӀа а тевжина, я агӀор валла, я ваха хиъна, цхьа хӀума доьшуш, Ӏамал еш хьо Ӏаш валахь, хьо ламазехь волуш санна ял ю хьуна дӀаязъеш. Боккха Делан къинхетам бу иза. Цундела и хӀума цо хӀун гойту ламазе хьалхе вахар, аса ламазе хьежар. ХӀинца ламазе хьоьжуш цхьаволчун кӀор до иза, хьуна ял ма яй дӀаязъеш ерг цигахь. Иштта пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и цхьа ял ю, и цхьаъ доцург кхин шорта ма дай цунна диканаш. Иштта боху пайхамар: «الملائكة تصلي على أحدكم ما دام في مصلاه الذي صلى فيه». Нагахь санна стаг ламаз дина, ша ламаз динчу меттехь и валахьа, эцу меттера дӀаваллалц цунна маликаш доӀа до боху. «ما لم يحدث», кхузахь «ما لم يحدث» аьлча, шен ламаз карара даьлла, цунна мел доцу аьлла маьӀна даьккхина. «تقول», хӀун олу цу малико: «اللهم اغفر له، اللهم ارحمه», я АллахӀ, гечде ахь цунна, я АллахӀ, къинхетам бе ахь цунна. Цхьаболу нах хуьлу, хьенех, суна доӀа делахь, суна иштта хӀара делахь, важа делахь бохуш. Цхьанна хьенехе баха а дезар дац, цхьа нагахь санна аса ламаз хьо дина аьлча, эцу меттехь хьо дуккха мел Ӏа, хьуна цхьа а къа деш доцуш долу маликаш доӀа дийр ду-кх дуй, шен доӀина жоп хила хьакъ луш долчара. Хьо сан меттехь мел ву. Цундела ламаз дина аьлча, хьо эцу меттехь 1 сахьтехь, 2 сахьтехь хьан Ӏе, дуккха хьуна маликаш доӀа дийр ду-кх хьо цига дӀаваллалц. Иштта пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо иза пхьуьйра ламаз буьйса юкъа яххалц тӀаьхьатеттира цо иза. Цул тӀаьхьа шен юьхьца шайна тӀе а вирзина, элира пайхамар, ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа: «صلى الناس ورقدوا». Цхьаболу нах ламаз дина дӀабийшина, «ولم تزالوا في صلاة منذ انتظرتموها». Аша ламазехь дара шуна, шу эцу ламазе хьоьжуш мел ду. Цхьаверг шен хан тӀе ма хӀоьттинехь ламаз дина дӀавижа, а вуьш шайн ламазе хьоьжуш пайхамарца буьйса юкъа яххалц Ӏийна уьш. Шу ламазехь дара шуна боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу йолчу хенан юкъахь. Цундела эцу маьждиге лелар, цунна дозалла, цхьа хӀума хилла ца Ӏа цигахь, инзаре дукха ял ю эцу маьждиге лелар хуьлуш йолу. باب فضل صلاة الجماعة. ЖамаӀатца ламаз даран дозалла. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жамаӀатца ламаз дар иза гӀолехь ма ду, цхьа стаг ша цхьамма дечул а, 47-аза гӀолехь ма ду иза. Иштта Абу ХӀурайрата боху, пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, стаго ламаз дар жамаӀатца, шен чохь хуьлийла иза, я базарахь хуьлийла иза, цхьана базарахь хӀума лелош волахь. Иза дезох ма ду цунна 25-аза ша цхьамма дӀа а хӀоьттина дечул. Нагахь санна стаг ламаз дикка эца а эцна, ثم خرج إلى المسجد, цул тӀаьхьа иза маьждиге ара а валахь. لا يخرجه إلا الصلاة, ламаз дан бен араваьлла а воцуш, то есть именно шен Ӏалашо ю цунна ламаз эца, шен чохь ламаз эца, ламаз дан Ӏалашо йолуш араваьлла-кх иза. Цул тӀаьхьа цо хӀора боккхуш болу ког, цо и гӀулч йоккхур ма яц, Дала иза даржехь совваьккхиний бен, тӀаккха къа цунна тӀера дӀадаьккхиний бен. فإذا صلى, ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа, لم تزل الملائكة تصلي عليه ما دام في مصلاه. Иза шен меттехь мел ву, цунна маликаш доӀа дийр ма ду иза. То есть ламаз карара даьлла мел доцу. Цул тӀаьхьа элира цо, эцу маликаш эр ду: «اللهم صل عليه». Я АллахӀ, цунна салли, Деле, Далас адаман салават диллар хӀун ду? Цхьаболчара Дала цунах къинхетам бар бу аьлла, цхьаболчара Дала шена гергахь долчу маликашна хьалхахь и стаг хьаставар ду иза аьлла. Я АллахӀ, къинхетам бехьа бохуша, цу стаганна иштта доӀанаш дийр ду цо, и метте дӀаваьлла мел воцу. Иштта цхьа стаг, бӀаьрзе стаг веара пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀе. Цо элира: «ХӀай Делан элча, маьждиге вало цхьа а вац шена», аьлла. Цул тӀаьхьа пайхамаре иштта хаьттира цо шена иштта пурба далар. Шен чохь буьйса ламаз дан мегий ша. Пайхамара цуьнга мегар ду хьайн чохь ламаз де элира. Цул тӀаьхьа и стаг вукху тоьхна дӀавоьдуш волуш пайхамар мохь тоьхна элира цуьнга: «Молла кхойкхуш хезний хьуна?» аьлла. «Хеза», элира цо, тӀаккха эцу моллан жоп ло элира цо. Аса хьавола бохург ду. Аса бӀаьрзе волуш волу стаг, гуш хӀума доцуш волуш волу стаг, цунна а даже пайхамар, Ӏалайхиссалам, маьждиге хьавола боху. ТӀаккха тахана бӀаьрзе а воцуш, дӀаваха аьтто бу, машен ю, ког бу, шайиг ю, тӀаккха ца доьлхуш дала вай хьал. Вай дийна долуш а бӀаьрзе дуй те моьттуш ду со. Ӏабдуллахьас бах иштта Ӏамр ибн Къайсо, бӀаьрса гуш хир воцу, Ибн Умм Мактум. Муаззин хир волуш вала. Цо аьлла, Делан элча, элира цо: «إن المدينة كثرة الهوام والسباع». Баккъалла Мединатехь дукха садолу хӀуманаш ю, дукха акхарой ю. Ша хӀара къамел деш верг бӀаьрзе ву, гуш хӀума дац. Пайхамар, то есть, хӀинца чохь дӀа мегий ша боху цо. Пайхамар боху цуьнга: «تسمع حي على الصلاة، حي على الفلاح». Молла кхойкхуш хезний хьуна «حي على الصلاة، حي على الفلاح» олуш? Хезна аьлча, «فحي هلا», элира пайхамар, тӀаккха хьавола маьждиге. Иштта Абу ХӀурайрата боху, пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «والذي نفسي بيده», сан са карахь долчу Аллахьор, «لقد هممت أن آمر بحطب فيحتطب». Пайхамар бах, шен са карахь долчу Аллахьор, шена лиира омра дан, дечиг даккха аьлла нахе. «ثم آمر بالصلاة فيؤذن لها». Цул тӀаьхьа ламаз дӀахӀоттий азан дай аьлла. «ثم آمر رجلا فيؤم الناس». Цул тӀаьхьа нахана имам цхьаъ хӀотта а вина, цаьрга ламаз дайтина. Ша дӀа а вахана, эцу маьждиге ца богӀуш болчу нехан хӀусамаш яго ойла хилира шен боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта Ибн МасӀуда боху: «من سره أن يلقى الله تعالى غدا مسلما». Кхана бусулба а волуш Аллахьан дуьхьал кхета лууш волу стаг, «فليحافظ على هؤلاء الصلوات». И ламазаш лардойла цо, «حيث ينادى بهن», эцу ламазе кхойкхуш йолчу меттехь, то есть маьждигехь боху ду-кх иза. Аллахь Ӏазза ва Джалла шу пайхамарна шарӀ дина дӀахӀоттийна иза нийсонан некъаш, нийсонан суннаташ. Баккъалла и нийсонан суннаташах ду шуна ламаз, кхойкхучуьра и ламаз дар. Нагахь санна шу шайн чохь хӀусамашкахь ламаз деш делахь, тӀаккха пайхамаран некъ, суннат аша Ӏаддитина шуна. Нагахь санна аша пайхамаран суннат Ӏаддитахь, шу тилла шуна боху Ибн МасӀуда. «ولقد رأيتنا وما يتخلف عنها إلا منافق معلوم النفاق». Баккъалла тхойна гира шуна бах Ибн МасӀуда, шена шаьш гира хьуна бах, цу ламазана маьждиге ца вогӀуш, цу ламазана тӀаьхьа сецаш верг шайн замангахь билггал мунепикъ ца хуьлура хьуна боху. То есть цундела ван а веана цхьаммо тахана, цу маьждиге ца лелаш болчу нехан мунепикъ сифат ду аьлча, харц ца лоьху иза. «ولقد كان الرجل يؤتى به». Стаг хьавалавора хьуна боху маьждиге, «يهادى بين الرجل حتى يقام في الصف». Шен набарна валахь, кӀадвар валахь, Ӏа ца луш, шимма хьа а лацо, хьа а вогӀий, магӀар юкъа дӀахӀоттавора иза боху. Оццул хьал долуш а дуй. Вайн дог ца догӀуш Ӏа, уьш ша догӀуна шайн кхин дан хӀума доццушехь хьа а бахка, юкъе дӀахӀоттош хилла иза. Иштта боху пайхамар, саллаллаху, иштта, иза риваят ю, иза пайхамар, Ӏалайхиссалам, шайн суннаташ Ӏамайра аьлла, цигахь хьайо и ламаз маьждиг дар цу юккъехь ду хьуна аьлла. Иштта элира пайхамар Абу Дардас, пайхамар олуш хезира шена: «ما من ثلاثة في قرية ولا بدو». Цхьа кхо стаг нагахь санна, цхьана шахьарехь, цхьана юьртахь хуьлийла иза, я арахь хуьлийла уьш, «لا تقام فيهم الصلاة». Нагахь санна цигахь эцу кхаа стага ламаз дӀахӀоттош дац жамаӀатца, «إلا قد استحوذ عليهم الشيطان». Царна тӀехь толам боккхур ма бу шайтӀано аьлла. Цундела юрт жамаӀат йоцучул юрт, жамаӀат йоцучул гӀала, жамаӀат дӀахӀоттош яцахь, царна тӀехь шайтӀа тоьлла. ШайтӀано толам баьккхина. «فعليكم بالجماعة», элира пайхамар, жамаӀат цхьаьна хилалаш, «فإنما يأكل الذئب من الغنم القاصية». Баккъалла а, барзо уьстагӀах гена баьлларг бу шуна бууш берг аьлла. Иштта Ӏусман ибн Ӏаффано боху, Ӏуьйрий, пхьуьйрий ламазана жамаӀате вахар. Цунна, жамаӀате вахар стага цунна дозалла мел ду. Пайхамар элира: «من صلى العشاء في جماعة», пхьуьйра ламаз жамаӀатехь дина волуш волу стаг, «فكأنما قام نصف الليل», ах буьйса денйинарг санна ву иза. Ах буьйсанна ламаз деш дӀахӀоьттинчух тера ву иза. «ومن صلى الصبح في جماعة», Ӏуьйра ламаз дина волуш волу стаг жамаӀатца, «فكأنما صلى الليل كله», и долла йолла буьйса денйина стаг санна ву иза аьлла. Иза оццул йоккха яьлла цунна Дала дӀаяздеш. Кхечу риваятехь дийцина, Ӏусман ибн Ӏаффане, пайхамар элира: «من شهد العشاء في جماعة». Маьждиге веанарг жамаӀатца ламаз дан. «كان له قيام نصف ليلة». Цунна ах буьйса денйича санна ял хир ю. «ومن صلى العشاء والفجر في جماعة». Амма цо пхьуьйра, Ӏуьйра а ламаз жамаӀатехь дахь, «كان له كقيام ليلة», буьйса денйича санна ламазехь лаьтташ, иштта ял хир ю цунна. Иштта пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ولو يعلمون ما في العتمة والصبح لأتوهما ولو حبوا». Царна ял хаахьара Ӏуьйра ламазий, пхьуьйра ламазий цунна мел йоккха ял ю хаахьара, Уьш оцу маьждиге богӀур ма бара боху, текхаш баьхкина, гӀаш хьабахкуш бацахь, текхаш вина гӀур ма вара иза. Иштта пайхамара элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ليس صلاة أثقل على المنافقين من صلاة الفجر والعشاء». Мунепакъ стаганна тӀех хала ламаз ма дац, Ӏуьйрий, пхьуьйрий ламаз санна. «ولو يعلمون ما فيهما لأتوهما ولو حبوا». Царна хаахьара эцу ламаз дозалла, уьш текхаш баьхкина богӀур ма бара цига боху эцу ламазе. باب الأمر بالمحافظة على الصلوات المكتوبات. ТӀаккха ламаз ларде аьлла Дала дина долуш долу амра а, и ламаз лар ца деш хила болчу нахана боккха кхерам хилар а. АллахӀ Дала боху Къуръан чохь: «وحافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى». Ларделаш ламазаш. Юкъара ламаз ларде, то есть малхбуза ламаз, цуьнан дозалла билгалдаккхар ду иза. Иштта боху Дала: «فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم». Нагахь санна нах тоба а дахь, дине а бахкахь, ламаз а дахь, закат лохь, церан некъ маьрша бита боху. Иштта пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар хаьттинчу хенахь, Делан элча, уггар еза Ӏамал муьлха ю аьлча, пайхамара: «الصلاة في وقتها», аьлла, шен хенна деш долу ламаз ду аьлла. Цул тӀаьхьа муьлха ю еза Ӏамал аьлча, цул тӀаьхьа ден-ненан муьтӀахь хилар ду аьлла. Цул тӀаьхьа муьлха ю аьлча, Делан некъахь жихӀад дар ду аьлла. Иза фарз Ӏайн доцучу хенахь ду. Иштта Ибн Ӏумар пайхамара элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ислам дин пхиъ хӀуманна тӀе доьхна ду. Шахадат далар, ламаз дар, закат дӀадалар, хьаж дар, марха кхабар. И пхиъ хӀуманна гӀорта вала, цхьа гӀорта вала ю и ламаз, жима хӀума дац. Иштта пайхамара элира, шега Дала омра дина нахаца тӀом бе аьлла, цара шахадат дала даллалц, цара ламаз дӀахӀотталлалц, цара закат даллалц аьлла. И хӀума цара дахьа ша дерриг, тӀаккха шайн даьхний, шайн цӀий лардина цара. ТӀаккха церан цӀий, даьхний хьанал дац бусулба дин хьакъций бен, бусулба дино магийна долу хӀуманций бен. Уьш ламаз деш, закат деш, уьш шахадат далош мел бу, церан хьесап дар АллахӀан тӀехь ду, вайна тӀехь дац иза, вайна хьагуш долу хӀуманца хьесап дийр ду вай, дина ара боккхуш хӀума цара дина мел доцу. Иштта МуӀаза пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша Йемене вахийтира боху. Пайхамар элира шега: «إنك تأتي قوما من أهل الكتاب», хьо ахӀлул китаб болчу нахана тӀевоьдуш ву хьуна аьлла. Пайхамар хӀунда аьлла цуьнга иза? Кечвеш. ХӀунда аьлча хьо хьанца муьлха нахаца къамел дан дезаш ву. Бухахь болу нах муьлш бу хиъча, цаьрца муха къамел дан деза хуур ду цунна. Цундела пайхамар ахӀлул китаб бу хьуна аьлла, нах цаьрца хӀун къамел дан деза хоуьйтуш цунна. Уьш Делан шахадате кхайкхалахь уьш аьлла, АллахӀ воцчун Ӏибадат хьакъ луш цхьа а ца хилар Дела, тӀаккха ша элча хилар. Цундела уггар хьалха даӀватехь тавхьид хьалха яккха езаш ю. Уьш эцу хӀуманна муьтӀахь хилахь, тӀаккха царна дӀахаийта, Дала царна фарз дина дийнахь, буса а пхи ламаз. И цара тӀеэцна уьш муьтӀахь хилахь, тӀаккха царна дӀахаийта, Дала царна тӀедожийна закат далар. И закат церан бехачаьргара хьаоьцу, церан къечарна дӀало. Иза а цара уьш муьтӀахь хилахь, и дика ду, ларлолахь церан тоьлла долу даьхни хьаэцарх, элира пайхамар. Хьан закатан хьаоьцу уггар тоьлларг эца дезаш дац, уггар гӀийнарг эца дезаш дац, юкъа барамехь долу закат хьаоьцу. Цо ша хьалохь уггар тоьлларг, масалан, бежин, дерстнаг ма уьстагӀ дӀабелира цо. И дика ду иза цунна. Амма вуьш цуьнгара хьадаккха йиш яц закат, уггар тоьлла хьала, хӀара а хьада, берстнаг хьаба бохуш. Юкъа барамехь берг хьаоьцур бу закат. «واتق دعوة المظلوم», шен зулам хила волчу стеган доӀанах ларлолахь, элира пайхамар. ХӀунда аьлча царна тӀехӀоттош вохуьйтуш ма вай иза. Цундела нахана зулам ма делахь боху пайхамар цуьнга. «فإنه ليس بينها وبين الله حجاب». Баккъалла а шен зулам хила волчу стеган доӀанний, АллахӀний юккъахь пардо дац хьуна боху. Жоп ло хьуна боху. Ткъа хьадисо гойту вайна и ламаз фарз хилар, и бусулба дин уггар коьрта хӀуманах цхьаъ хилар. Иштта пайхамар элира: «إن بين الرجل وبين الشرك والكفر ترك الصلاة». Стаганний, ширкий, керстаналлий юккъахь ламаз дитар ду. ХӀоккхахь, масалан, ширк ду, куфр а ду. И ламаз дитича, эс чу вуш ву иза боху, керстаналле чу вуш ву иза, ширкан чу вуш ву иза. ТӀаккха керстаналле чу вуш хилча стаг, ширкане чу вуш хилча стаг, дина аравалар ду кхидӀа. Ламаз дитинарг аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта аьлла цо: «العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة», вайний цу керстанашний юккъахь йолу башхалла, иза ламаз ду шуна боху. «فمن تركها فقد كفر», и ламаз дитинчо керстаналла дина шуна боху пайхамар. Иштта Шакъикъ ибн Ӏабдуллах, табиӀи ву иза. Массо а Ӏеламнехан барт хилла, лекхара меттиг йолуш, цо боху: «كان أصحاب محمد لا يرون شيئا من الأعمال تركه كفر غير الصلاة». Элчан сахьабаш, кхин йолуш йолу Ӏамалш и керстаналла ца хетара царна, ламаз дитар доцург. Ламаз дитар иза керстаналла хетара царна. Иза сахьабашийн барт хилла хӀума хилар гойту цо. Иштта Абу ХӀурайра боху: «إن أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة من عمله صلاته». Уггар Дала дуьххьара хьесап дийр долуш долу хӀума стеган Ӏамалх иза ламаз ду шуна. И ламаз цунна дика хилахь, أفلح وأنجح, декъала хилла-кх иза. И ламаз цунна телхина хилахь, дакъаза ваьлла-кх иза боху. فإذا انتقص من فريضته شيء, нагахь санна цунна фарз ламазехь цхьа ледарло ялахь, вай ледарло, чӀогӀа дукха хир ю. АллахӀ Дала олу: «انظروا هل لعبدي من تطوع», хьажа сан лай, цунна суннат ламазаш дуй цо дина олу. «فيكمل منها ما انتقص من الفريضة». Суннат ламазаш цунна далахь, ахь фарз ламазехь йина йолу ледарло и эшам а суннатца меттахӀоттайо боху. «ثم تكون سائر أعماله على هذا». Цул тӀаьхьа кхидӀа йолу Ӏамал цуьнан иштта хир ю боху. Иштта тӀейоьхна. Фарз хьожахь, цул тӀаьхьа хьуна Дала хьан фарзехь эшам балахь суннатца хьалаюзуш иза. Цундела дуьххьара Дала хьесап дийр долуш долу хӀума иза ламаз ду-кх и дуй. Цундела стага шега Дала дуьххьара шен Ӏамалх йийр йолуш долу хьесап цунна кечам бан беза. И ламаз нийса дарца, и ламаз цунна рукнаш, тӀаккха цунна ваджибаш, цунна суннаташ кхочушдарца. Цу ламазехь ойла АллахӀан субхьанаху ва таӀала тӀе а хайтарца. И ламаз шен Делан дуьхьа дарца рияъ ца леладар. И хӀуманаш саго кхочушдан дезаш тхуна Дала дуьххьара хьоьга хоттур долу хӀума ду иза. ТӀаккха цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.